Komo te ambezates ke avia una yeshiva Minhat Milena kon Eliezer Papo? I komo entrates a formar parte del grupo? Si, yo topi a Eliezer aze unos dos anyikos por YouTube, por una konferensia ke tenia del Meam Loez i de las prikanteras, de las prikanteras. Ayi empesi a segir a Eliezer, lo ke suvia. I kuando vide ke estava aziendo topaduras del Meam Loez alhad, le pedi el El adreso web? Si, la entrada, el adreso para entrar al kurso. I ha sido una gran bendision. He podido ambezar mucho mas, mucho mas el ladino, porke es diferente tu meldarlo, sentirlo en kantigas. Ama kuando lo eskuchas avlado de una persona tan ilustre komo es el, es distinto i es mas kolay de aprender, de ambezar. Si, ademas, Eliezer lo avla muy bueno i muncho. Dunke son munchas oras de sentir ladino i dunke es muncho mas kolay ambezarse el ladino ansina. Vamos a deshar la deskripsion a la Yeshiva Minhat Milena para todos los ke van a kerer unirse a muestro grupo. I te keria demandar, kualo pensas del avenir del ladino? Kualo pensas ke va a afitar en el avenir? Va a ser una lengua ke va a dezapareser o no se va a eskurir? Kualo pensas? Yo pienso ke de los ke savemos ladino esta el avenir del ladino, si? Me plaze muncho ambezarle a los mansevos. Tengo un par de elevos muy informales, ama les ambezo lo poko ke se, porke el ladino se le konose kon varios nombres, djudeo-espanyol. Ama uno ke no me plaze muncho es la lengua ke avlava mi nono, la lengua ke avlava, si? El ladino se deve konvertir en la lengua ke avlo yo, ke avlan mis ijos. Ansina ke es un lavoro ke devemos azer, sovre todo kon los mansevos, de ambezarles la lengua, de bushkar espasios para el ambezamiento i material, kantigas nuevas. Las kantigas ke yo topi son de Yehoram Gaon, de las viejas. Ama ay grupos nuevos, Baladino, Noam, ke kantan en la lengua. I ansina ke i los tekstos tampoko se deven perder, porke toda la saviduria de los hahamim esta. Ama si no ay kien los melde, es komo si no egzistieran. Ansina ke ese es mi prinsipal lavoro kon los mansevos de mi kahal, ambezarles lo poko ke yo me he ambezado i segir manteniendo viva esta ermoza lengua ke es el ladino. Avre tu, avre tu puerta serrada, ke en tu balkon luz no ay. El amor a ti te vela. Partemos, Roza, partemos de aki. Partemos, Roza, partemos de aki.